Tes, satu, dua. Satu, satu, dua. Nga be? Nga be na? Horas ma di hita saluhutna, di amanami, di inanami, dohot di angka ruas na mandohoti secara online partangianganta di borngin on, asa mulaonta ma partangianganta di borngin on, masuk ma hita tangiang na hohom, martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 557, ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhitehite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahowa, marhitehite las ni roha, ro be ma hamu tu jolona, marhitehite olopolop. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala parasi roha, hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tu Ho, sai lehon asi ni roham manggohi rohanami. Jala sondangi rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutinggalhon hami nasa dosanami. Jala hutangihon hami hatam na badia i, sai paian ma hatam di bagasan rohanami, asa marparbue na denggan hami. Hupangido hami saluhutna i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di partangianganta di borngin on, dibuat sian 5 Musa 24, mamungka sian ayat 17 sahat ro di ayat 18. 5 Musa 24 ayat 17 sahat ro di ayat 18, songon on ma hatana disi. Ndang jadi pampeonmu uhum tu halak dagang dohot tu dakdanak na sopot so marama. Jala ndang jadi buatonmu ulos ni parompuan na mabalu baen singkoram. Ingkon paingotingoton ni roham tahe, hatoban do ho na jolo di Misir, hape nunga ditobus Jahowa Debatam ho sian i. Ala ni i do umbahen hudokkon tu ho mangulahon sisongon i. I do sahatna. Martua do halak na mambege hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Damai sejahtera dari Allah Bapa yang melampaui dari segala akal, kiranya memberkatimu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Horas amang inang. Shalom, selamat malam. Firman Tuhan bagi kita di partangiangan keluarga hari ini tertulis dari Ibrani 13, Ibrani 13 ayat 1 sampai ayat 3. Demikian firman Tuhan. Nasihat dan doa selamat. Peliharalah kasih persaudaraan. Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang. Sebab dengan berbuat demikian beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat. Di ayat yang ketiga, ingatlah akan orang-orang hukuman, karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang-wenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Kita perbandingkan dengan Mazmur 133, persaudaraan yang rukun. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala, meleleh ke janggut yang meleleh ke janggut Harun, dan ke leher jubahnya, seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion. Sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Perbandingan dari Mazmur 133 kepada Ibrani ini menyuarakan nama minggu kita pada hari Minggu, kita hidup rukun dengan sesama. Jadi membicarakan rukun dengan sesama, ada itu di Indonesia rukun warga, ada rukun tetangga, ada rukun gereja, ada rukun pemerintah. Betapa perlunya hidup rukun dan damai di tengah-tengah kehidupan kita. Sekalipun menciptakan kerukunan itu untuk saat ini sangat sulit. Karena apa? Karena kita di masa pandemi ini, kita gampang sensitif. Kita gampang tersulut emosi. Kita gampang tersulut marah. Karena apa? Karena memang situasi kondisional yang kita hadapi sekarang itu menggugah pikiran dan hati kita. Ternyata menciptakan kerukunan dan kedamaian itu dibutuhkan jiwa yang besar. Karena kalau disuarakan di sini, kita diberi nasihat. Nasihat yang pertama, peliharalah kasih persaudaraan. Padenggan ma parsaoranmu. Peliharalah kasih persaudaraan. Dan kasih itulah yang memurnikan kita, meneguhkan kita, semakin mampu mengeratkan yang satu dengan yang lain. Dan itu saat ini adalah pergumulan bagi kita. Di masa pandemi ini, kalau kita sering mendengar orang tiba-tiba meninggal, berita info meninggal itu di masa pandemi ini sudah menjadi hal yang biasa. Tidak lagi sesuatu yang menakutkan atau bukan lagi sesuatu yang mengherankan ketika ada berita orang meninggal. Karena apa? Karena di masa pandemi ini kita diingatkan betapa sulitnya kita untuk mengusahakan, menghadirkan, memberi ruang persaudaraan yang rukun itu dalam diri kita. Karena kita dituntut untuk lebih waspada kepada diri sendiri dan kita dituntut menjaga jarak kepada sesama. Padahal firman ini mengatakan kita harus hidup rukun dengan sesama. Hidup rukun dengan sesama itu tentu tidak lepas dari kalimat bahasa kasih. Bahasa kasih itu yang memurnikan kita, semakin dimampukan melakukan dan memelihara persaudaraan. Yang kedua, firman ini mengatakan, "Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang." Ini adalah bagian dari tindakan konkret kasih kita kepada seseorang. Tapi ada pepatah mengatakan, "Tidak kenal, maka tidak sayang." Apalagi di zaman sekarang. Jangankan mengenal saudara kita yang jauh, saudara yang dekat saja kita sudah jaga jarak. Tentu itu juga berbanding terbalik, apakah kita dimampukan untuk membuktikan seberapa besar kita peduli memberi tumpangan kepada orang lain. Kita takut nanti ada kejadian pencurian karena kita tidak kenal dengan orangnya. Kita takut nanti ada kejadian hal-hal yang tidak diinginkan kepada keluarga kita karena kita tidak kenal dengan orangnya. Nah, firman ini mengolah pikiran kita, mengolah bagaimana kita merenungkan, mampu tidak di masa pandemi ini kita memberi tumpangan kepada orang sesama yang membutuhkan tumpangan. Kalau saya menjawab, harus mampu dengan memberikan kenyamanan kepada mereka. Baru kita disuarakan ketika kita memberikan tumpangan kepada orang, itu sama dengan kita menjamu malaikat-malaikat Tuhan. Ternyata ada rupanya rasa kekhawatiran yang pertama tadi, kita tidak mengenal orang lain, tidak mengenal kepribadiannya, tidak mengenal karakternya. Kenapa kita memberi tumpangan kepada orang itu? Ternyata ada jaminan diberikan Tuhan. Yang kita berikan tumpangan itu, itu adalah contoh betapa tanpa kita ketahui, kita sudah menjamu malaikat-malaikat Tuhan. Itu rupanya rahasia Tuhan yang tanpa kita sadari. Dan tamu adalah raja. Tamu adalah raja. Dan itu adalah hak istimewa bagi seorang yang datang ke rumah. Jadi kalau dulu kita, kalau kedatangan tamu, kalau kita kedatangan tamu dulu, ibu kita memberikan teh manis kepada tamu kita, teh manis yang sangat panas, biar lama ceritanya, biar panjang ceritanya, biar enak keakraban keluarga itu. Tetapi sekarang air minum siap saji mineral, siap minum buang sekarang, di zaman sekarang. Tentu volume kehadiran untuk menerima tamu dulu dengan sekarang sudah beda. Kalau dulu kita tidak dituntut untuk mencari banyak uang karena kebutuhan belum banyak. Tetapi untuk sekarang volume menerima tamu itu, apalagi di perkotaan, kalau boleh jangan mengganggu keluarga yang kita tuju. Itu mengolah kita seberapa besar kepedulian kita kepada sesama. Seberapa penting orang lain itu datang bertamu ke rumah kita. Jadi kami, karena jauh rumah kami, puji Tuhan, jarang tamu datang ke rumah kami. Karena tidak di lingkungan gereja. Biasanya kalau di lingkungan gereja, pasti dicari siapa di situ pendetanya. Nah, kerinduan itu juga membuktikan ternyata tidak ada tamu, ada juga kurangnya. Kebanyakan tamu itu juga perlu dipikirkan. Ternyata kita selalu tidak mampu untuk memahami bagaimana yang dibutuhkan Tuhan dalam pelayanan kita ini. Tetapi ternyata ada rahasia diberikan Tuhan jawaban di sini. Ketika kita memberi tumpangan kepada orang lain, tanpa kita ketahui, kita sudah menjamu malaikat-malaikat Tuhan. Luar biasa. Jadi, untuk tahun depan kita mau menjamu malaikat-malaikat Tuhan. Kalau boleh, kita sudah partangiangan di rumah lah, ya. Jangan lagi di gereja. Setuju, Amang Sintua Sihotang? Setuju. Amang Sintua Damanik, setuju? Setuju. Amang Sintua Sihombing, setuju? Setuju, ya. Dengan sendirinya virus corona hilang begitu saja. Dan kita dinormalkan kembali, berkat rezeki, pekerjaan kita dinormalkan kembali, maka kita memiliki pengharapan. Kita kembali menerima malaikat-malaikat Tuhan dengan menjamu partangiangan di rumah kita. Itu juga bagian dari kerukunan hidup dengan sesama. Yang ketiga, ingatlah akan orang-orang hukuman yang di penjara, yang tertekan, yang menerima kekerasan, yang menerima ketidakadilan. Karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman, sama dengan mereka. Ternyata kita tidak beda dengan orang lain itu. Kita juga sering menerima tekanan dengan situasi kondisi saat ini. Kita juga tidak menerima ketidakadilan dengan situasi kondisi saat ini. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang-wenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Iya, siapa yang melakukan kesewenang-wenangan kepada orang lain, lebih baik dia tinggal di hutan. Karena apa? Karena kita adalah makhluk sosial. Kita harus berinteraksi, kita harus bersosialisasi kepada sesama kita. Kita tidak boleh menindas, kita tidak boleh memberikan ketidakadilan, karena kehidupan kita itu harus benar-benar selaras dan harmonis yang satu dengan yang lain. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Terima kasih Tuhan Yesus atas segala berkat-Mu dalam hidup kami. Terima kasih untuk firman-Mu yang menguatkan kami, supaya kami melakukan tindakan kasih persaudaraan yang rukun kepada sesama kami. Kami mewujudkan cinta kasih Tuhan melalui tindakan kami kepada sesama, menghargai, menghormati, mengasihi seturut dengan kehendak Tuhan. Berkatilah kami, berkati jemaat-Mu yang beribadah di PRT malam hari ini. Terpujilah nama-Mu di dalam hidup kami. Kami sudah berdoa. Amin. Dung sidung hita marende sian Buku Ende nomor 701, pinasahat ma tu amang calon sintua R. Simorangkir, mamboan tangiang pangondian on di hita. Tuho do marpadan, o Jesus Tuhanki, asa hujujung haposan ahu di adopanmi. Sai Ho ma mandongani ahu di ulaon i, ajari pargogoi ma ahu di dalan i. Baen ma panghirimon di ahu, o Tuhanki, donok do Ho, o Tuhan, mandompakan musungki. Ragam do pangunjunan di hasiangan on, Ho partanobantoan di pangalahon. Amang inang, nuaeng sahat ma hita tu tangiang pangondian on dua sapaat, molo adong songon pokok doa, asa dipasahat ma. Mauliate, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Jahowa Debatanami na marhabangsa di banua ginjang, Amanami marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pujipujian hasangapon ma disoboronami tu Ho Tuhan di bagasan tingki on. Di na tangkas dijalo hami asi ni roham, basabasam, pangaramotionmu di parngoluonnami Tuhan. Boi hami di bagasan hahipason di tingki on, ruas ni huriam, HKBP Denpasar, tarlumobi ma ale Tuhan, ruas ni huriam na adong di sektor 1, 2 dohot 9. Boi hami ale Tuhan patupahon partangiangan rumah tangga di bagas sorom on, dohot di bagasnami ganup marsadasada. Ale Jahowa Debata Amanami, nunga Tuhan diendehon hami ende pujipujiannami tu Ho, dohot tangiangnami, dohot las ni rohanami ale Tuhan. Asi ma roham di hami, sai tangihon ma i, jalo ma i, tau hasangapon di Ho ale Tuhan. Jala nunga taruli ale Tuhan partondionnami marhite hatam na dipasahat ni naposom di tongatonganami. Ajari hami ale Tuhan mangantusi jala mangalapati, tarlumobi mangulahon, mangkangoluhon hatami di parngoluonnami siganup ari. Asa anggiat ma ale Tuhan marhite hatami tangkas diboto hami, jala tangkas dihaporluhon hami ale Tuhan, mangolu hami marsaor dohot angka na humaliang di inganannami di bagasan holong na sian Ho ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan naposom, Inang Pandita R. boru Sinaga ale Tuhan, na pasahathon hatami di tongatonganami ale Tuhan, asi roham ale Tuhan. Sai pargogoi ma Tuhan, jala parbisuhi tongtong naposom on. Asa anggiat ale Tuhan marhite naposom on, lam martambatamba haporseaonnami tu Ho, suang songon i lam martamba ale Tuhan bilangan ni jolma na porsea di Ho marhite naposom on ale Tuhan. Songon i Tuhan di rumah tanggana, di keluargana, asi roham, sai Ho ma Tuhan na mangalehon saluhut na ringkot di tongatonga ni keluargana, dohot di keluargana, dohot di anakkonna ale Tuhan, Ho ma na mamasumasu ale Tuhan. Ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on ale Tuhan, ro do hami mamboan sude panggulmiton ni ngolunami ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan ruas ni huriam na adong di sektor 1, sektor 2 dohot sektor 9. Godang ale Tuhan silas ni roha, godang ale Tuhan arsak ni roha na masa di parngoluonnami. Mangido hami tu Ho ale Tuhan, pargogoi jala ajari hami ale Tuhan mangadopi sude na masa di parngoluonnami. Asa anggiat marhite i ale Tuhan, marhite silas ni roha, marhite habot ni roha manang aha pe arsak ni roha ale Tuhan na masa di parngoluonnami, alai na gabe pajonokhon hami ma i tu Ho ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan, di tingki on ale Tuhan, na dipajongjong huriam ale Tuhan, songon manghobasi pesta huria dohot jubileum ni huriam, i ma ale Tuhan sian sektor 1 dohot sektor 2. Ale Jahowa Debata Amanami, marpangidoan hami tu Ho Tuhan. Lean gogo, lean bisuk, lean dame, dohot hasadaon ni roha ale Tuhan, di panitia naung dipajongjong ni huriam i ale Tuhan. Asa anggiat Tuhan margogo nasida, mardame nasida, marsada ni roha, jala marlas ni roha nasida ale Tuhan mangulahon ulaon i. Asa anggiat ma ale Tuhan ulaon na dipasahat ni huriam tu nasida i, mangkorhon las ni roha ma di nasida i, tarlumobi ma ale Tuhan, gabe pujipujian ma di Ho ale Tuhan. Pasada ma ale Tuhan roha ni nasida di na laho mangulahon i, i ma ale Tuhan ruas ni huriam na adong di sektor 1 dohot sektor 2. Laos songon i hami saluhutna ruas ni huriam HKBP Denpasar on ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on huboan hami ma ale Tuhan sangkap ni huriam, i ma ale Tuhan na marolopolop marlas ni roha, mamilangi marningot balga ni asi ni roham di huriam HKBP Denpasar on, naung dipadimudimut Ho mulai sian taon 1971 sahat tu 2021 on, i ma ale Tuhan marumur 50 taon ale Tuhan. Antong ale Tuhan, ajari ma hami ruas ni huriam mamilangi balga ni asi ni roham i. Asa anggiat marhite i ale Tuhan, marolopolop hami marlas ni roha di pesta jubileum na naeng dipatupa ni huriam, i ma di tanggal 7 November 2021 on ale Tuhan. Paloas ma ale Tuhan sude hami ruas ni huriam marlas ni roha mangolophon sude balga ni asi ni rohami di huriam on ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan, laho pabaritahon i hami, paboahon i hami tu angka ianakhonnami sundut na umposo. Anggiat ale Tuhan, tu joloan on lam balga rohanasida manghaposi Ho marhite huriam on. Antong ale Jahowa Debata Amanami, patulus jala pasaut ma ulaon i hombar tu lomo ni roham. Suang songon i ale Tuhan, na disangkapi ni panitia di na laho mangontang angka pemerintah daeranami dohot angka na asing ale Tuhan, asi roham Tuhan, patulus ma i, pasaut ma i tu ari di ulaon i di tanggal 7 November 2021 on ale Tuhan. Ale Jahowa Debata Amanami, suang songon i ale Tuhan, angka program ni huriam, i ma ale Tuhan, songon pesta huria na tong dipatupa ale Tuhan, asi roham. Ho ma ale Tuhan na mamasumasu, Ho ma sude na patulushon i hombar tu lomo ni roham ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan, program ni huriam na naeng i ma ale Tuhan, na paturehon bagas ni pandita resortnami ale Tuhan, pasada hami ale Tuhan ruas ni huriam. Sai tambai pasupasum di hami ganup marsadasada, asa anggiat marhite i ale Tuhan boi urupannami ale Tuhan di na laho paturehon bagas ni pandita resortnami ale Tuhan. Ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on, tongtong huboan hami ale Tuhan, i ma angka ruas ni huriam ale Tuhan, na di bagasan parsahiton ale Tuhan, na di bagasna be, suang songon i na di bagasan rumah sakit. Ale Jahowa Debata Amanami, marpangidoan hami martangiang tu Ho Tuhan. Ho do ale Tuhan na tuk pamalumhon sahit di hami jolma na tinompam on. Alani ale Tuhan, pasupasu ma ale Tuhan sude angka usaha na dibaen ni keluarga ale Tuhan. Baik pe marhite dokter dohot angka obat ale Tuhan, alai dalanmu ma i ale Tuhan laho pasahathon hamamalum ni sahit sian pamatang nasida ale Tuhan. Jala na tarlumobi ale Tuhan, lean gogo ni nasida, lean bisuk. Tarlumobi ma di partondion nasida ale Tuhan, asa unang lilu nasida marhite alani parsahiton i ale Tuhan, alai sai anggiat ma tongtong tondi ni nasida ale Tuhan marsihohot tu Ho di bagasan parsahiton ni nasida i ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debata Amanami, ruas ni huriam, ruas HKBP Denpasar on, di sude ale Tuhan ulaonna, asi roham ale Tuhan, sai baen ma i ale Tuhan manang aha pe na niula ni tangannami, sai baen ma i ale Tuhan dalan ni asi ni roham di tongatonga ni keluarganami ganup marsadasada ale Tuhan. Asa anggiat marhite i ale Tuhan boi hami patupahon angka na ringkot di keluarganami ganup marsadasada. Suang songon i ale Tuhan angka ianakhonnami ale Jahowa, i ma dakdanak i pasahatmu di tongatonga ni keluarganami ganup marsadasada Tuhan. Asi roham ale Tuhan, sai jagai ma ianakhonnami i. Parbisuhi nasida di bagasan parsikolaan, nang di bagasan angka parkarejoan, sai pasupasu nasida ale Tuhan. Dohot angka na ringkot di parngoluonna, asi roham Tuhan, Ho ma na patulushon i saluhutna. Antong ale Jahowa Debata Amanami, di bagasan tingki on ale Tuhan, tong do boanonnami ale Tuhan sude na ringkot di huriam i ale Tuhan. Hupasahat hami ma tu Ho Tuhan, asa Ho ma Tuhan na mamasumasuhon, Ho ma na mangalehon i saluhutna. Asa anggiat Tuhan boi sude tupa dipatupa huriam i marhite pasupasum i ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debata Amanami, songon i ale Tuhan, pemerintah daeranami on, suang songon i pemerintahnami negara Indonesia on ale Tuhan, pasahat hami tu Ho Tuhan. Asa Ho ma Tuhan na mian di tongatonga ni nasida, di pingkiran ni nasida. Asa anggiat ale Tuhan marhite pangajarionmu nasida mamarenta di negaranami on, suang songon i di daeranami Bali on ale Tuhan. Lean hahipason, lean gogo di nasida ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debatanami, tung godang sipangidoannami tu Ho Tuhan, alai tung tangkas do i di adopanmi. Alani i pasahat ma tu hami Tuhan, hombar tu lomo ni roham. Di ginjang ni saluhutna pangidoannami ale Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. na sai tongtong hami mangulahon dosa, mangalosi patikmu dohot hatam ale Tuhan. Alani i ale Jahowa, marpangidoan hami, marsomba tu adopanmu do na badia i Tuhan, mangelek sai sesa ma dosanami ale Tuhan. Asa tama hami ro martangiang, marsomba, marpangidoan tu adopanmu na badia i ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debatanami, di na mulak pe hami sian ingananmon tu bagasnami ganup marsada-sada Tuhan, asi roham, pataro hami tu bagasnami di bagasan hahipason. Boi hami ale Tuhan pajumpang rap dohot angka keluarganami di bagasan las ni roha na sian Ho ale Tuhan. Antong ale Jahowa Debatanami, jalo ma tangiangnami on Tuhan, na husombahon hami tu Ho holan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amin. Taparade ma endenta muse di Buku Ende nomor 467, laos huhut ma tapasahat peleanta. Asi ni rohangku puji, ala Ho manobus ahu, dipaias Ho rohangku, gabe soranganmu ahu, ingananmu rohanami, tondimi manggohi, pangke dohot ngolunami, gabe hula-hulami. Sai ramoti ma rohangku, asa boi gohanmu ahu, sai mabahen ma pasu-pasu, na marhite sian ahu, ingananmu rohanami, tondimi manggohi, pangke dohot ngolunami, gabe hula-hulami. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Syalom. Horas ma di hita. Salam sehat.